Гном уонна изюмка Агнеш Балент остуоруйата Куорат кытыытыгар уулусса түгэҕэр эп-эргэ сэлээппэ сыппыт. Ол иһигэр кыра гном олорор эбит. Тула ыаллар бары кинини билэллэрэ. Сураҕа, гном номнуо 100 сааһа эбит. Ол эрээри итиччэ саас гномнарга кырдьыы буолбатах. Кини сэлээппэни иһиттэн-таһыттан үчүгэй бэйэлээхтик оҥостон дьиэ-дьиэ курдук киирэн олорбут. Ол эрэн хомойуох иһин, биир күһүн олус күүстээх тыал түһэн сэлээппэни көтүтэн илдьэ барбыт. Гном дьиэтэ суох хаалаахтаабыт. Сонньуйар соло суоҕа. Итинник санаалаах гном саҥа дьиэ көрдүү барбыт. Сотору буолаат гном аттынааҕы уулусса бүтүүтэ бааһына таһыттан улахан да улахан тыква булбут. Чыычаахтар ол тыква иһин номнуо тоҥсуйан сиэн ыраастаабыттар эбит. «Оо, дьэ бэрт да эбит» диэн үөрбүт гном. «Тыква наһаа сылааһа суоҕа буолуо сэлээппэтээҕэр, ол эрээри тыалга баҕас көтүө суоҕа» дии санаабыт. Гномыч тиит хатырыгыттан аан оҥорбут, тыкваҕа түннүк оннун хаспыт уонна алдьаммыт бытыылка өстүөкүлэтинэн түннүк оҥорон олоппут. Оһоҕун туойтан сыбаан, турбатын тимир куһуогуттан уһанан оҥорбут. Оһоҕун кукуруза бачаатыгынан оттубута дьиэтэ бэртээхэйдик сылыйбыт. Эргэ дьиэбин тыал көтүппүтүттэн номнуо хомойбоппун диэн санаабыт гном, оһоҕун аттыгар олорон, бу тыкваттан дьиэм быдаан сылаас буолла. Эрээри биир эрэй баар эбит. Көтөр буоллун, кыыл буоллун, хас биирдиилэрэ ааһан иһэн куруук амсайа сатыыллар эбит кини дьиэтин. Ол иһин гном сотору-сотору дьиэтиттэн таһырдьа ойон тахсан араас кыыллары, көтөрдөрү үүрэргэ көһүүллэрэ. Үүрэргэ көһүллэрэ. «Хайдах буолаҕыт? Ама көрбөккүт дуо бу мин тыкваҕа олорорбун?» диэн кыыһыра-кыыһыра минньигинэн үүртэлиирэ. Киэһэ аһылыгын аһаат, хараҥа түһүүтэ гном чүмэчи уматара, оччоҕо дьиэҕэ уота ыраахтан көстөн араас ыалдьыт аҕыйыыра. Оннооҕор арыый балай суор өйдөөн көрөр буоллаҕа дьиэ уоттаах турарын. Итинник киэһэтин гном дьэ холкутук олорон хаһыатын нус-баччы ааҕара. Биир киэһэ хаһыатыгар сонуннары ааҕа олордоҕуна, таһырдьа ким эрэ аһаан чабырҕатарын истибит. Кимий бу? Ол гном толкуйдуу олордоҕуна, арай дьиэтин эркинигэр хайаҕас үөскээбит, ким эрэ дьиэтин сиэн эрэр эбит. Гном миинньигин ылаат, таһырдьа ыстаммыт. Эһиги санааҕытыгар кими көрбүтэ буолуой? Аан таһыттан саҕалаан гном дьиэтин кып-кыра сибиинньэ оҕото сии аҕай турар эбит. Гном эрдэ маннык ириннэх сибиинньэ оҕотун көрө илигэ. Гном кыыһыраат минньигинэн таһыйбыт, сибиинньэ оҕото дьиэттэн төкүнүйэн тэйээт, ньиккирэччи часкыйбыт. «Ой-ой-ой-ой!» диэбит. «Дьон дьиэтин сииргин дьэ тос маскын ылыам!» диэн кэнниттэн хаһыытаабыт уонна минньигинэн куттаабыт. «Дьиэтэ суох халлараары гынаҕын дуо?» Сибиинньэ оҕото киһи аһыныах ытаан сыҥсыйбыт. «Мин наһаа аччыктаатым, аһаабатаҕым хас да чаас буолла» Аччыктаабытыҥ иһин мин дьиэбин сиэ суохтаах этин, кукуруза лэппиэскэтин бэрсиэхпин сөп. Кэл, дьиэҕэ киир. Мм, лэппиэскэ даа, мин наһаа сөбүлүүбүн лэппиэскэни. Аҕыйах кэминэн дьиэ иһэ бүтүннүү чап-чабырҕас буолбут. Дьэ мин маны сөбүлүүбүн, олус минньигэс дии-дии сибиинньэ оҕото аһыырын быыһыгар астыммыттыы хордурҕаабыт. Аһыы олорон саҥарбаттар диэн сэмэлээбит гном. Биири өйдөө, аһыы олорон истибэппин да, саҥарбаппын даа. Уонна ньалларҕаама, аһы ыстыыр кэмҥэр айаххын сап, өйдөөтүҥ? Оччоҕо хайдах аһыыбын диэн соһуйбут сибиинньэ оҕото. Хатаныа, диэбит гном. Бастаан холонон көр. Сибиинньэ оҕото хаста да холонон баран соһуйбут. Кырдьык аһы ыстыырыгар айаххын сабыаххын сөп эбит дии. Маннык сатыар дылы лэппиэскэни барытын сиэн бүтэрбит. Айа, тоттум даҕаны, иһим хайа бараары гынна, диэбит сибиинньэ оҕото уонна уум кэллэ. Гном сибиинньэ оҕотун төбөтүттэн имэрийбит. Дьиэҕэр тиийдэргин да өйдөөн кэбис, хаһан да ыһа-тоҕо аһаама, сөп? Маны истээт сибиинньэ оҕото тоҕо эрэ ытаан сыҥсыҥнаабыт. Хайа, туох буоллуҥ? соһуйбуттуу ыйыппыт гном. Туохтан ытаатыҥ? Аны барар сирим суох диэн өйдөөн кэллим диэн кэпсээбит сибиинньэ оҕото. Хайдах ол аата, дьиҥ уох да? Уох диэн нэһиилэ ытыырын быыһыгар эппит сибиинньэ оҕото. Хаһаайыным миигин үүрэн кэбиспитэ. Наһаа иринньэхпин, изюм курдук мырчаҕас изюм курдук мырчаҕа изюм курдук мырчыстаҕас хачаайыбын диэн улахан эмис сибиинньэ буола улааппатым иһин. Гном олус аһыммыт кинини уонна эппит: «Иһит эрэ, изюмка, миэхэ олоро хаалыаххын сөп. Мин соҕотох буоламмын олус чуҥкуйабын». Соһуччу үөрүүтүн изюмка туох диэҕин билбэккэ уйадыйан эппит: «Гном, амарах сүрэхтээх гном, үөрэн туран эйиэхэ олоро хаалабын». Ити кэннэ үөрбүччэ-көппүччэ эркин хайаҕаһын эккиэн абырахтаабыттар, онтон сүрүн үлэтин гном оҥордоҕо дии. Изюмка үксүн көрөн туран, кэлин олох да уута кэлэн, оһох таһыгар сылаас сири булан утуйан хаалбыт.